Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita kat impatulod. Ti pagayam ang nagpailinga di tinagan alaya, iti probinsya ti La Union. Kastoy man ti konana, Dear Mr. Lonely. Awagan nak itinagan alaya, dimteng itibiyag ko ti jakpulos ni namnama apasamak, nga iso matirason no apay nga imadayo ti boyfriend ko. Buano papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Leia. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Lakit din, no saan ka ang makaumay iti daytoy a family reunion tayo, insan. Kababain matun ayan ano sa anak nga umay insan. Sa anak lang arudan nga imay idi na palabas a reunion. No kasta, nawaya ti oras mo ita. Ay, awan nga minin trabaho. Anya, kasano nga awanan ti trabahom ako lam. Kunak man no stable jay kumpanyayo. Ay, wan nga rod insan. Ngam saan mo't, ado kami anaikat iti trabaho. Ay, isun samot tan ti maysa a makagapo. No apay akimutong ka, insan. Medyo, ay, nagrigat ti awan trabaho na niya. Ay wan nang runa no naruwam ka nga ada trabahom. Ay, insan, saan mo ka di nga intugot jay jowam? Ay na insan, agpada kami an naawanan iti trabaho. Ah, kasta ka di? Nalipatam ka din nga iso tinangisar kanyak iti trabaho kay di akumpanya. Uray iso? Apektado? Daksang gasat nga rod. Uray kumano siya klaang tinaikat. Ay, unay mo't daytan. Ang, di ka agladingit. Makabiro kayong tupay iti trabaho yung. Sabi ko ma, insan. Wan. Sige, intasang wan dagiti daduma akakabagyan tayo. Han, agsao kamot na. Nakakonsentrate ang agdadrive, han. Saan kamot asigod akasta, anak uli mo. Ado lang kami ti papanunotak. Kaya't daka kumaamam-am mo dagiti kakabagyak ijereyon yun mi. Saan pa'y nga itati umno apanawan? Uray bimabakal ako matitulugan mo ah. Inuray nakmatlatan iti-igit ti kalsada. Mabayinak pa ilang ka dagiti daduma kakabagyam. Anyang iti rupak nga iparangko kadakwada. Awan trabaho. Diyak mo, no kasano ang magastusak ti plan-planuan takasar. Inton sumaruno atawan. No apay mo't ngamin adwa kayo ni Ramon ana lay off. Ay, jak manam mo nanang. No apay anapasamak dayto eh. Anya ti plano yo ita, may papan iti kasaryo. Jak amo kini Ramon. Padak mo't mariribukan ita nanang. Mabalin nyo pa imot nga itamtat ti kasaryo. Dayta ti kayat ko nga ibagakan kwa na. Saan kami pa'y ngamin anang rugi anak urnong. Saan kayo mo't nga agap apurang agkalay sakit? Kaya't ngamin ni Ramon nga agkasar kamin inton sumaruno at tawan. Agkita kayo pa iti pagtrabahuan nyo. Ti aramidam ita, mapigsaam ti pakinakam ni Ramon. Parte ti biyag da ita, panubok ako nada. Hello? Hello? Namin ano kan ngaw awagan. Ngam di mo matsong-sungbatan. Pasensya ka na. Asino dagita mangmangag ko akakadwam? Pabarkadak na gito'y. Agiinom kayo? Inawis na klaeng. Kunak man numapanta makimisa ita. Sigapay laeng, at medyo nakainom akon. Imbagam kumanasapsapa, tasan ka ngay nururay. Pasensya ka, han. Unay kamutan. Saan ka din nga ako nga't? O sige, mapan kan makimisa. Tayo tuloy may pitag-iinom ka dagiti barkada. Anya? Sigod ani Ramon ti kadkadwak a makimismisa. Ngam ita, kasla si madot matan. Amangan mat no na-depressed. Uray siyak mat insan. Ngam jaklat taliwayan ti makimisa. Ibagam kan kwa na nga iti panawan nga adda pagdaldalanan nyo, wano panubok.
Nasaysaya at lata no umay makimisa. Ibagak to Ay, imbagta nakita ka dito'y simbaan insan. Adda kadwak amagmag na nga agawid inton madamdama. Nagmalmalum adinak intex ni Ramon nanang. Amangan mat no busy. Saan ba't asigo da kasta? Maawatam lata. Tada nga rod pagdaldalanan na. Kaya't ko nga ibagakan ko na. Nga oray saanan ang matuloy ti kasarmi inton sumaro no atawan. Amangan no day tapay ti pampanunutan na. Iso akasta. Awan nga rod nanang. Masyanak matkan ko na. Kat, anya nga iti planom ita. Kat agbiro kak ay iti sabali at trabaho. Katuan saan agaputa na ikat ka iti trabaho? Kat sumardang matan, ti panagtayak ti lubong mo. Papigsaam ti pakinakam mo, anak ko. Hello? Hello, Lando. Hello, Leia. Kumusta? Agyaman nakta sinong batam ti awag ko. Mabalin ka di matasaan. Nakalagip ka man? Mabalin ka di nga agsarita ta? O sige, kalpasan ti trabaho, agkita ta. O sige. Long time no hear, Leia. Wen nga ron. Ang gayam, nadamag ko tinapasamak iti kumpanya pagtrab-trabahwam. Ado tinalay off. Nadamag mo? Ay, sayang di kumpanya yo. Medyo nabayagan. May saak kadagiti na ikat. Ah? Di nakmanangawan iti kasta? Pudno. Isungarod nga awan trabaho kita. Ay, sayang. Manumatan atawan mo na nagtrabaho ijay. Wen nga ron. Mabalin ka di at tulungan na ngagberok iti trabaho. Ada nga mini of offer mo idi kanya. Awan pa ita. Ngam, padasak nga ibirukan ka iti trabaho. Talaga? Agyam anak Alando. Saan kalata nagbalbaliw? Nasaya at kalata. Wala, mangantan. Ewan gayam, kumusta kayo ni Ramon? Okay kami, Mat. Iso na lang, tagpada kami analay, Anya? Ay, unay matdaytan. Mal, saan ta napagsaritaan day kaabanag? Tani, makapala din eh. Ewan nga rod. Kakaisuna nga itatalang ang nagkita. Anya nga tataramidak insan. Saan nakmatan akong kontakan ni Ramon? Ay na, insan. Di bisita mo ni Jabalayda. Talaga aday tati plano. Naapektaran samatan. Gapo itipan na kalay off yo. Ay, makiin-inom kadag iti barkada na. Banag asaan namat nga aramidan iti. Ay sus, madidaytan, insan. Iso amapan ko kasarita. No nagsarita kayo ko ni Ramon na kaanak kaksak baya pimanaw. Ha? Pimanaw ni Ramon, tata? Saan na ka rin nga imbagbagakin ka? Saan nakakinasarsarita? Doon alawas tinapalabas. Pasensya mo, jay ka nakakliya. Dalaw ko nga may, kalpasan na ikat iti trabaho na saan na matagtagaray. Agpada kami iti kasasaad, tata. Ngam tuloy lata at ibiyag. Kinapudno na, agbirbiro kak ita iti trabaho. Saan kayo nga agpada iti kinatao, balasang kao? Apay ang pinanawan nak ni Ramon. Adi man la nagpakpakada. Urayam ata agpalawag tumot lang siguro. Nasakit dayto nga naramid na kanyak, tata. Diyak laing pag-arup ang maaramid na kanyak dayto eh. Ada siguro rason ni Ramon no apay akalat-latan nga imadayo. Kasanon dagiti plano minanang. Di pa nagkasarmi. Maawatam kumahan ni Ramon. Imbati naklatan iti kastoy a sitwasyon. Kasano inton adan pamilyami. Panawan nakadilatan iti tenga ti delobyo. Ay na anak ko, kas itinakunag. Maawatam kuma, ti kaayan ayat mo.
Good news, Leia. At dan nakita ka trabaho aparakan ka. NGO daytoy. May sa community outreach center. Ay? Padasak man nga rod ti agaplay. Saan unay adakkel ti sweldo? Anam, amok aparakan ka. Tumulong ka kadagiti ubing kan babae a dumaldalan iti krisis. Saan ka di nga di pay kat mahilig kan iti kastoy a trabaho? Wan, pud na dayta. No kasta, daytoy yung tigundaway mo. Agyaman akta concern ka Lando. Kinapudno na. Gayam ko jay manager. Isang ag-apply kan. Ado at talaga tigayim mo Among, oray no at dan boyfriend mo. Napatagkalat ta para kanyak. Ha? Ar-aramilag na ito'y, kas gayim mo. Wow! Dito ka diti baro at trabaho? Insan? When insan, para organize sak iti seminars kan support groups. Uy, wish come true para kan ka. Saan ka di? Ngamin, kastoy ti hilig mong aramidan. Wan nga rod, ay na agyam-yaman na kinilando insan. Lando? Sino dayta? Agar-aram kanyak idi college days ko. Okay. Ang di mo liplipatan nga dan boyfriend mo. Kan agkasar kayon inton sumaruno atawan. Ay, jak pa'y gayam na ibagakan ka. Pimanaw ni Ramon. Anya? Pinanawan na ka? Wan insan, jak amuno sa dino tinapanan na. Uray dagiti kakabagyan na. Saan da maibagan no sa dino ti ayan na. Unay matday jaya na tao. Kasla saan alalaki. Takrot gayam. Kabuteng nagayam dagiti dumteng akarit iti bihag. Wan nga rod insan. Kagurak man day a boyfriend mo, ang anyangay nga rod. Apay, orayam pay lang nga agsublikan ka? Di mo to pay amo. Nusublyan na ka, wano saanan. Insan, meet my fiancé, ni Lando. Hi, Lando. Ay na, namam mo kamatlaangan. Same here. Naragsakak am-am mo dagiti kakabagyan ni Leia. Ay, Leia, yam-am mo kadagiti nataengan a kakabagyan tayo ni Lando. Katwan mat insan. Yamin, te amuda, ni pay laramon ti boyfriend mo. Ay, jak tupay amuno sa dino ti ayan day at tao. Ay na, naragsak kami amakaam-am mo kan ka, Lando. Welcome to the family. Ay na, agyaman ak launay. Good afternoon, ma'am. Sika ti bagbaga di sekretaryak abisita. Juan. Siak, Laya. Manager kagaya man iti daytoy nga NGO. Kalpasan ti pito atawan. Ita ka lang ang nagpakita. Binirok ko tinapinta sa gasat ko, iti syudad. Sana ko na nagpakadakin ka. Gapo iti amak ko. Akaguram ti desisyon ko. Pinanawan nak iti panawan akasapulan ka, Ramon. Pakawanin na kumalaya. Si kalatati ay ayatak. Aging gaita. Mabalin ka di nga agsubliakan ka. Tabuklen tamanen ti arapaapta. Amadaan iti naragsak a pamilya. Addan ka ayan ayat ko. Nakakita kagaya man ti kasukat ko. Wan, nilando. Kat plano min ti agkasar. Leia. Nasakit a pinanawan nak idi Ramon. Inururay ka. Ngam saan ka nagparparit na.
Iso alading itak. Gapo iti kawan mo. Napukaw anaming pinsan ti panagayat ko ken ka. Aklunek. Basol ko, Leia. Kunak no adda pa'y subliak. Ngem awan gayamen. Jak impagarop nga agpakita pa'y kanyak ni Ramon, Mr. Lonely. Kat iti pa'y mismo nga opisinak. Ngem daytan tinaudi a panagkita mi. Tuy pagayam mo, Leia. Leia, pagayam ko raamak ti kinapigsa ti pakinagam mo. Anang sango kadag iti panubok adimteng iti biyag mo. Iti panawan asim mo ko ni Ramon, sika tinatured alimaban. Saan la aparaken ka, ngem para itinasaya at masakbayan nga agururay ken ka. Nilando anang suporta ken ka iti panawen nga awanan ka, tarigagay ko nga agnanayon ko ma, tiragsak ti relasyon nyo. Bueno papagayam, ingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam ang nagpailinga di tinagan Alaya, iti probinsya ti La Union. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Elena Nudo, ganitimat direksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Leonard Ributaso. Ken musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita kat impatulod. Ti pagam nagpailingad itinagan Alaya. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Naawi sakmet amang ibinglay iti kapadasak iti biyag. Bareng makaipaay iti adal kadag iti padak adumdumngeg. Bueno papagayam. Intay denggan ti pakasaritaan ni Leia. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Ay na, gusto ko madaytan anak ko. Manumutin nga aldaw akasta kang agsangsangit. Huston, di mon pilitan ti tao nga ayatan kan ipatagna ka, no nauman kan ka. No kasta ti aramidam, masiguradok asikat ti agbalin ang nakakaasi iti uday. No imparik na nga awanan panagayat na kan ka, ay palubusam. Saan nga iso ti makagapaw, tapno agliday ka akasta. Kasano kami iti anak ko, nanang? No maipapan iti anak yu ni Jordan, ay awan parikot iti dayta. Napigsa kami pa'y iti amam ngagtrabaho. Iso apa nga asim ko ma. Di mon sayangan ti tao, amadikan ka. Kita amday talangam, friend. Nakakutkutong kan. Husto ko mga minen, ti panang pilpilit mo kini Jordan. Tapno laang agtalinaad. Diyak mo na niya't aramidak, friend. Pampanunutak aging gaita. Noan niya tinagkurangak kan kwa na. Tapno aramiden naktikas jay kada kami iti anak ko. Ay, kas iti kanayon ko nga ibagakan ka. Never beg for love. Siguro, adamot rason ni Jordan. No apay an naaramid na kan katikas na. Una yan, tikas to eh. Numot may papan iti anak mo, imposible adi mo kabailan apadakkelan asikalaang. Sa bagay matkit di. Iso ahusto kumanday ta panaglidliday mo. Aklo namon asaan nga iso ti lalaki aparakan ka. Move on, friend. Insan, amangan kit dimat no ti kanayon apa nang pabain mo ka ni Jordan ti makagapo no apay ngay madayo. Ha? Kanayon mo mat nga minapabainan. Ungtam uray basit lang abanag. Amangan no naumamat ah? Saan mo't siguro, insan? Nakasingsing pat ni Jordan. Masigurado ka na punuan lang day jay, gapo iti ugalim.
Saan nga mo daan ti kan Uncle day tangar aramidam. Kaputag pampamarang ka na singpat no nakasango da. Iso apara kadakwada kat ni Jordan ti dakas. Insan, Iso apa nga asim ko ma. Saan mo matunay apadaksan ni Jordan kadagiti naganak mo? Gaputasik ka ti ayan na dayta. Sapay la kumata maamiris mo matibidot mo. Leia, uray saan mo nga ibaga? Mariknak nga damot panagayat mo kanyak. Jason, Bulan matan tinapalabas. Manipod na gamamuta. Gamaging gaita. Urayak nga ibagam. Numabalin ako ngagdaton kan ka. masiguradom ka di? Asaan kanto nga agbabawi nga agayat iti single mom akas kanya? Iti ka ano man. Saan ako ngagbabawi? No kasan no ti panagayat ko ken ka. Kastamat iti anak mo. Kan may sa. Amokmat asaan mo ang nagayatan ti panagbalin mo as single mom. Agyaman ako na no kasta. Sapay la ko mga rod. Ta saan kanto nga agbaliw kan agbabawi? Anya? Da kayon kin ni Jason, Leia? Friend, kinapod no na. May sabulan ng tinapalabas, manipod inaklon ko. Kasta ka di? Congrats Sa bagay, awan makunak kin ni Jason. Gaputa makitak mat anasingpet. Kan responsable. Makunak anagasatag. Gaputa siyak pa lang a single mom ti inayat na. Nga uray adomot ti babalasang dita. Amom friend, awan pilpilyan ni ayat. Uray pa'y ado ti babalasang no si katinakarik-naan na iti ayat. Si kalata. Nakaragragsak gapu iti dayta, friend. Sapay la kumata saan nga agbaliw ti panagayat na kanyak. Ken ti panangipatag na iti anak ko. Podno ka di tinadamag ko, anak ko. Ha? Anya dayta, nanang? Nadamag ko ngamin nga adan ka ayan-ayat mo. Pudno dayta, nanang. Pasensya kayo kuman, no jak imbagbaga kada kayo. Ang panggap ko matla nga ipakaam mo. Ngam naamuan nyo matgaya man. No para kanyak, adakan ka dayta, anak ko. Awan parikot. Basta pilyam tinasaya at alalaki. Wananang, nasingpat ni Jason. Awan makunakan kwa na. Iso ang masiguradok ang magustuhan nyo ti ugali na. Nasaya at nukasta. Ket, kaanom ayam-am mo kada kami. Iti kabiitan a panawan, nanang. Sige, namnamaak dayta, anak ko. Unay matanday dyan lalaki. Masurunak. Sumangpat to lang, Insan, urayam latta ka di. Amang ano na traffic lang ni Jason. Amumat, madama ti construction ti kalsada. Iso akanayon a traffic. Dayta nga rod. Ammo na traffic. Ngam nagladaw tumat nga agrobot. Unay kan insan. Dayta ka man ako nakon. Agungat-ungat ka manan. Talaga ang makangagkanyak. Diyak kaya ti kastoy apag-urayan na ti tao. Ay, Anyat orasan Angam awan pa lang dadya lalaki. Ay no, ang mga numatong pakpay dadya lalaki. Anya ka matan. Basta da papananta. Kanayon na maladaw ka. Awan pa'y sasapaam mat. Pasensya ka la kuman, Leia. Jak mating gagara ti maladaw. Traffic ngamin, iso ang nabayaganak. Taagrason pa'y laang. Day takot ti paglaingam. Taagrason. Saan kumamat akasta? Gusto ko man day ta pa nagungungat mo. Nakababay dito'y paradaan. Sapay nagpigsa ti saong. Awan bibiyang ko. Uray pa mangagdan no anya dagiti bagak. Anya kuma. Basol mo matgamin.
Maasig ako mamat iti kaayan-ayat mo ah. Pagsasawang matlatan iti kaaduan. Sige, huston! Kanayon nga minakastoy. Iso ang makapaungat. Ay, makapaumapayket din. Mabisin ka din? Huwin nga rod. Jack ngamin nangal daw. Mariknak matan tibisin ko. Ay, sika nga insan. Mabisin ka kadimat? Ah, ay kwa, saan? Saan ang mabisin? Tananganak ngamin itay. O sige. Syaklat tanti mapan mo igatangan iti makan, Jason. O sige. Anya nga ron ti katangak akanam. Anya kamatan? Ha? Pilyam latan aja ammom akayat ko. Anya kalakit din aya. Sige. Mabit lang nga rod. Ay na, pasensya ka lang kuman iti kasinsin ko, Jason ah. Talaga akas na ti ugali na. Si kamat insan, saan kumamat akas ta ah? Ibagam iti nasayaat. Sana pasig a binubugtak tunggal ada ibagam. Di ka lamasyan iti kayan ayat mo. Ay na. Kasanumot ngamin. Kat saan ang makaaw-awan? Anya? Uray siyak, friend. Nadlaw kumatday takan ka. Kanayon kamat nga ungot kini Jason. Uray basit abanag kat ungutam. Kanti saan ang nasayaat. Uray iti kaadwan ti tattao pagsasawam. Sa ita, agliday kamot lang arod. Asaan mo ang makontakti number na. Di nakapayan isin iti messenger ako nam. When nga rod, friend. Panagkunak. Nauman samatan iti kastoy nga ugali. Ay nakunak ngamin kan kaidi. Anagasat ka kan kwa na. Gaputa na singpet kan responsable. Kan may sa, inaklon na kaspudpud no nga anak na ti anak mo. Ngam si kamat ngamin, nalabas ka unay kan kwa na. Ay na friend, amirisam dagiti bigdot mo. No napatag ni Jason kan ka, aramidam amin akabailam, maisubli lang tisigod alin na nyo. Manon alawas akastaka, anak ko. Apay, adda ka di parikot mo. Nanang, Ibagam no anya dayta. Awat sa bali at tumulong kun ka no saan ada kami ang naganak mo. Jack amon anyat aramidak, nanang. Manungaminan alawas asaan ang nagparparik na ni Jason. Ha? Siguro, saan na kun nga ay ayatan. Jack amon anyat aramidak. Tapno may ayok. Anya? Inaramid ko amin ang akabailag. Ang amawan lata. Amo ka napasaktak tarik nana. Sapay la kumatagtali na adlat ti panagayat na kanyag. Naamiris ko ti kinapatag na. Itatasaanan ang nagparparik na. Anya ti ko na, mapan ka ijay ayan ni Bernard? When friend, amok nga adam mo na may papan itigayam na. Nasingad da. Ay katwan na. Ay, anya nga ita. Kas kalatay nakakaasi ang mga mo iti mapaspasamakan kwa na. Julie, Manumot tin abulan tinapalabas asaan ang nagparparik na kan ka. when nga ron. Ngam kahit apanunutan nga dan sa bali na. Amok, kan mariknak nga ay ayatanak ni Jason. Ala, sapay la kumatakas ta, friend. Apay, saan mo kadipay nga amo ti maipapankan ni Jason? Anya ti may papankan ko na. Panagkuna ka. Agayan ayat dan kan ni Pulin akasinsin mo. Anya? Dahil tati amo ka. Gaputan na ibagay din ni Jason nga agdat-daton kan ni Pulin. Sana po nga dayta Bernard. Ibagam amang rabraba kalaang. Sa anak amang rabraba ka. Ibagbagak ti pudno. Saludsudam ti kasinsin mo. Tapno mamati ka iti ibagbagak. Awanan ka itibain, Jason. Apay ana
naaramid mo kanyak, ti kastoy. Saan tamat ang nag-break? Awan pa'y closure ta. Tapno agayat kay ti sabali. Pakawanan na ko, ma. Ngam panagkunak. Itikaskan ka adi mo ammo nga ipatagtimay sa abanag. Sana na masapol ti closure. Umdasan ti naramid ko, asa anak ang nagparparik na. Tapno maipariknak ana uma akmeten. Anya? Inayat ka. Impatag. Kan imbilang ko kaspud nung anak ko ti anak mo. Ngem pulos nga awan nariknak apanagayat. Kan panangis sakit mo kanyak. Iso apasensya ka man. Ngem saan kan nga ay ayatan. Namimpinsan anapukaw ti panagayat ko ken ka. Gapo ka dagiti ipakpakitam kanyak. Jason, pangasim. Saan ko mamatakas na? Ikarik nga agbalbaliwag. Tapno agsubli ka lang. I'm sorry. Ngem agayan ayat kamin kinipulin. Naimbag pa'y ni Pulin. Tamariknak ti panangis sakit na kanyak. Irespeto nak. Saan akaskan ka? Anya? May sakamat at traidor. Awan sirsirbim akasinsin. Anya? Nagawan abain mo. Insan, saan ka kumamot nga agsawi iti kasta? Panunuta man na imbag dagiti bidut mo. Saan ko mata pinilit ni Jason nga gayat kanyak? Anya? So tinagdaton kanyak. Jakmat ni namnama. Saan ko nga intensyon apasaktan ti Riknam? Mamati ka kuma. Iti ka ano man. Saan ka ang mapakawan? Gapo iti inaramid mo. Kat manipod ita. Lipatem nga agkasinsinta. Anya? Kasta ti bagam? Adaman nalas ti ugali na kadatang agkasinsin. Si kadayta, saan asyak? Dagita ti ugali masana kayat ni Jason. No dayta ti kunam. Awan maramida, no laksidan na kakasinsin mo. Ti may bagaklaan. Sapay la kumata maamiris mo dagiti bidut mo. Kan sapay la kuma. Tanoad dan to dumteng alalaki iti biyag mo. Nang runa no nasingpet. Ikam kumamat iti patag. Naamiris ko dagiti bidot ko. Ngem naladawan ti amin, Mr. Lonely. Iti sana nagbayag. Napakawan ko matlaang ti kasinsin ko. Kastameten ni Jason. Inaklon ko. Asan nga iso ti lalaki apara kanyak. Tuy pagayam mo, Leia. Agyaman pagayam Leia iti daytoy apakasaritaam. Iti sumaruno nga agayat ka, ipariknam ti panagayat mo iti kaayan-ayat mo. Rumbeng nga amom arispitwen ken ipateg. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailinga di tinagan a Leia, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Donabel Aran. Kaniti madireksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Kan musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kapanang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita kat naggapo. Iti pagama nagpailinga di tinagan Alaya at taga Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Addaanak iti kaayan-ayat, ket napagtulagan min titawen a panagkalay sami. Ngam iti saan aninamnama apasamak, nakapagdesisyonak nga agabroad. Bueno papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Leia. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Apaya kas na titsuram, Fiona. Kas kala na bambanog. Nagtartaray ka di? Kasano, ni tatang mo, aday di ospital.
Nadisgrasya. Nakabangga ti tricycle na, iti tricycle mo't laang. Anya, mabit lang nga rod. Ibagak ka ni nanang. Agsagana kayo, taurayan kayo. Isurok no sa dinong ospital ti Ayanda. Ayanda? Sino ti kadwa na ospital? Ada 2 pasaheros na. Kantalo mo tinasugatan iti kinabangga na at tricycle. Sige nga rod, orayan nakbit Fiona. Kasano day tuyang tatang? Da kayo kano ti akin basol iti pan nakadisgrasya yo. Iso ada kayo ti mangibaklay kadagiti gastos dagiti nasugatan. Keta niya pa'y ngay balasang ko. Awan maaramidak tanapasamak matayin. Sa dino ay ti pangalaan tayo iti pagbayad tayo dito'y ospital. Imbaglaang ang tawan na pakaruan kadagiti pasaheros. Ay, awin nga ro danak ko. Ibagam kininanang mo. Tay salda tayo ti daga tayo. Awan mo't namnamain tayo, apanghalaan tayo iti kwarta. Ang tatang, no isalda tayo. Pangalaan tayo to iti pangsaka tayo. Ay, makamunto di naabalasang ko. Basta makabayad ak iti amin nga atrasok. Agbiro kayo kano iti mangsalda iti daga tayo nanang. Ay, kapilitan anak ko. Awan ba't maaramidan tayo? Amang ano saan tayo to na masaka nanang. Ay, awan ba't nga rod usarin ni tatang mo? Sige nanang. Siya akong ti agi remedyo no kasano tayo to amasaka. Ha? Sa dino nga iti pangalaam iti kwarta. Agabrudak nanang. Anya? Ay saan ka day nga itaatawon tinagtulagan nyo kan ni Emil a panagkasaryo? Uy nanang. Nga mabalin mo't nga itantan mi pa iti panagkasarmi. Imbag no palubusan na ka ni Emil. Maawatan nakmat siguro nanang. Anya, hanggang kasanon ti panagkalaysata. Mabalin mo't nga itantan tapay ti panagkasarta. Kunaklakit din no makapagkasarta ita atawan. Sinagsagan na akpay mat. Pasensya ka la ko man, Emil. Maawatan na kumamat. Kastoy mat nga ron tinapasamak. Diyak mat mabalin abaybayan latan ang mapukaw ti dagami. Manupay nga rod atawan nga agurayak. Aging ga mabayadak, ti pan nakaisalda ti dagami. Mabalin mo't siguro ti 2 atawan. Sige, orayan nakpay iti 2 atawan. No kasta, ilaklakad mo nga rodan nagiti papeles aka sa pulam. When, Fiona? Imbag tapi nalubusan na ka ni Emil. Awan mat maaramidan na. No di timang palubos kanya. Kunada, akaatuan long distance relationship. Kat saan nga agbayag? Depende siguro mat Saan mat siguro nga amin? Bimayag kami mat iti 2 atawan. Gaputa saan kayo kat nga rota nagin na dayo? No siyak, saan ko asayangan ti 2 atawan a relasyon mi? Kat patsak akastamat ni Emil. Sigurado ka? Sigurado gayam. Anak ko, agan-anad ka, ijabalasiw taaw. Wan nanang, katuray da kayo mat kanitatang agan-anad kayo mat dito eh. Kaya't ko kumamot ti sumurot amang itulod kan kainton madamdama. Ang maulawak mat nga agbiyahe. Saan na bali nanang, tadamat ni Emil amang itulod kanyak. Alangarod, anak ko. Iturog mo pa'y. Tamadamdama pa'y mat ti flight mo. Nawaya pa'y ti oras mo maturog. Wan nanang, kan oray da kayo. Maturog kayo matan. Kumusta kayong tatang? Inwaryo ka di matlaang ti pawit ko. Awen anak ko, ururnungan ni nanang mo dagiti ipawpawit mo.
Tapno daras tayo makaurnong iti pangsaka tayo iti daga tayo. Saan mat a problema no bawasan yu tatang? Iti kasta, adamot may gatang yu iti masapsapol yu dita. Ay saanin anak ko. Ikarkarigatak ti agsapol iti para kada kami kininanang mo. Lakay kayon tatang. Di yu banugan ti bagiyo. Tama nga no agsakit kayo pa'y. Nakarkaro agastos. Agyaman nakken ka anak ko. Imbaglakit din taadda ka. Awan anyaman na tatang. Ar-aramidek da ito'y. Gapo ta ipatpatag kayo kaninanang. Hello, Emil. Hello, Leia. Agyaman tayo nawagan nakmanen. Kanayon ka akailiw. Aganos ta kuma, Emil. Kaslasaan ako na makaanos, Leia. Makabulan lang nga di ka nakita. Kaslasaan ko nakabalan. Nakarkaron no panunutag ti 2 taon na di ka makita. Nupod nung ay ayatan nak. Kabaalam day ta, Emil. Leia, kat kumusta mo ti trabahong dita? Saan ka kadi amarigatan? Saan mat? Ada ngamin kaduak. Isu asa anak unay amarigatan. Nasaya at mat nga rin kasta. Kanayon ka kumang umawag kanya, ha? Wan, Emil. Kanayon kang awagan. At dagayang boyfriend mo nga imbatim ije Pilipinas. Wan, kinapudno na. Ita ko maatawon tinapagtulagan mi apa nagkasarmi. Ada pasamak asaan aninamnama. Isu nga dak dito eh. Imbag no saan nga agsapol iti sa bali ta pinanawam mat. Ha? Agsapol nga ta? Siyak tupay, kat nagsapol ti asawak. Si kantulakit din akaayan-ayat na laeng. No kasta? Adan asawam? Adda idi, ngam ita, awanan. Agdendanadan iti babae na. Iso abinaybay ako nida. Awan matlat maganab ko kankwana. Saan mat siguro nga aramidan ni Emil kanyak ti kasta? Anya? Excited ka nga agawid? Wen, uray dananang kantatang. Excited damat una yan. Kang runaan ni Emil. Ngam saan mo pa'y nga imbaga ang nagrenew ka iti kontratam? Amok ngamin asan nga umanugot dayjay. Ngam 2 taon mo lang dito'y abroad tinagtulagan nyo. Saan ka di? Wen, ngam awan urnong ko. Gaputanay bayad amin iti panangsa kami iti dagami. Adak matlangan dito eh. Sayang mat no sana kagring nyo. Patsik aday tati saan nyo apag kinaawatan iti nobyom. Ipakaawat ko kankwana na imbag ah. Ay kat nasaya at ano maawatan na. Patsik ang maawatan nakday jay. Leia, adak dito. Emil! Ay na, kamaudyanan na. Nakaawit ka matlangan. Matuloy matlangan tinabayag nga inararapahap ko. Ha? Abay, akas laki mutong ka. Ha? Uray si kamat, kimutong ka. Narigat nga tati trabaho ijay. Do kalay satan. Saan kanto apagtrabahon iti talon? Agpaiso? Wen, agpaiso timbagak. O alang aron. Agawid tan, ta sigurado nga agururay itandana ng kantatang. Maragsakan kami anak ta nakaawid kan. Iwan nga rod, anak ko. Ay, kailiw da kauna yan. Uray tiyakmat nanang. Tatang, kailiw kayon amakita. Kamaudyanan na. Matulag matlaang ti kasaryo kini Emil. Tatang, nanang, ada ibagak kada kayo. Ay, anya na ita, anak ko. Nag-renew akmanan iti kontratak. Iso alaskan nga agsubliak ija abroad. Anya? Ah, Saan nga mo ni Emil dayta? Saan ko pa'y nga imbaga tatang? Ta sigurado asaan nakapalubusan. ay, apay nga agsubli ka pay laeng.
Kat nasaka tayo, matan ti dagatayo. Kaya't kumatlaang ti makaurnong para iti masakbayan mi ka ni Emil. Sayang mat ngamin, kakaisuna naka-abroad akon. Sapay mang namnaman ni Emil nga kalay sa kayon. Kasaritak to anasaya at tatang. Saan mo nga amo ti agtungpal iti tulagan, Leia? Emil, denggan na ko ma. Para matlaang iti masakbayan ta. Sayang mat. Orayan nakpay iti dua atawan. Inan anusak tinaguray, Leia. Gaputan namnamaakasan kan agsubli. Ngam nagulbud ka kanyak. Sorry, Emil. Please, maawatan na ko ma. Agpakpakaasi ak. Di na kumamat kagura. Jak amunuan niya ti mariknak ita, Leia. Nadismaya ak iti kastaunay. Ikarik, duwalaangan atawan nga aguray ka. Kat ipakpakaasik nga orayan na, Emil. Dandani ka nagsubli iji abroad. Ngam saan kayo pa nga okay ka ni Emil? Nasakit pa ang tinakam na kanyak. Oray asino mat ngamin. Nang namnama, ngam napaay mat gayam. Nakarinyo ako niti kontratak. Isong awanan maaramidak no saan nga agsubli. Saan na bali? Sang patak matlaang ni Emil. Ay, kaasi manen nga agururay iti duwang atawan. Saan na bali Tapara matlaang kada kami adwa dayto eh. Naikargam ka di amin ang akasapulam di tamaletam. Wan nanang. Ay, panunutom anaimbag Ang mga noad pa'y nalipatam. Awan mo iti panagkunak nanang. Kahit itulod na kakadini, Emil. Wan nanang. Ay, nasakit ka di pailaang tinakam na. Panagriknak nanang kat nadagsan tirik nana. Kaasimat. Mayroam tumatlaang iti kaawan ko, nanang. Welcome back, Gayam. Namiss ka. I miss you too, Gayam. Kumusta ti Pilipinas? Okay lang, mat. Pilipinas lata. Awan nagbaliwan na. Kumusta kayo iti boyfriend mo? Anya ti kunan iti panagsublim dito eh. Dayjay, nadagsan tirik nana. Numabalin, saan nakapalubusan. Ngam, awanan maaramidan na. Ay, kaasimot no kasta. Aging ka kadita kat nasakit pa ilang tinakam mo kanyak. Apay pa lang at damagam na ita. Awan tumot lang bibiyang mo nuan niya ti marikriknak. Tinapataglaan kan ka kat ti pagsayatam. Pangasim ko mamat Emil. Di mo iparik na tiguram kanyak. Saan ako napakadanagan? Lepasumon ti kontratam katagawit kan. Orayan nak, Emil. Dualaangan atawan ti panaguray mo. Ikarik dayta. Pasensya ka na anak ko ha. Sanda ka na sabat iti airport. Okay laang tatang. Kumusta ni Emil? Manun abulan ajak makontak ti cellphone na. Talaga ka diyan nasakit tinakam na kanyak. Ay, ada ibagamikan ka, anak ko. Pasensya kan, no saan may anaibaga iti adda ka iti abroad. Gaputa saan may akayat nga agsakit tinakam mo. Ha? Anya day tananang? Ita nga aldaw ti kasar ni Emil. Ken ti babae nga insukat na ken ka. Anya? Tay tati agpay so anak. Saan ang nakauray ni Emil? Kayat
ko makasarita ni Emil, tatang. Bay amon. Nalabit nga ita nga oras. At dadan ijay simbaan. Saan? Saan? Anak ko, bayamon ni Emil. Nasaktan iti kastaunay, iti inaramid mo. Kaya't ko may matangan ti panagkasarda iti insukat na kanyak, nanang. Tatang. Ad dalang nga masakitan ka. No imatangam pailaan. Kaya't ko makita. Agpakuyog ak ni Fiona. Santan nga umunag iti simbahan. Dito'y talangan. Nawaya ang makita kita dito'y. Apay nga min, kayat mo pailaang ang makita, ida. Gapota siya kumatirumbang nga adda iti dayta nga altar, Fiona. Siya kumatirumbang nga ikasar ni Emil. Mala, huston gayam. Agawid tan, wag sangit kamutlaang ditoy. Mabita. Kaya't ko lang nga palpasan ti kasar. Kalpasan na. Pumanaw tan. Aging ga ita, nasakit pa ilang tinakam ko. Iti pan nakapukaw ko kini Emil, Mr. Lonely. Ngamjak mapabasol no saan nak anauray. Gapo ta sa anak anagtungpal iti tulagan mi. Tuy pagayam mo, Leia. Agyaman nak pagayam Leia iti daytoy apakasarita Ti makunak, sapay ko ma, tamalipata mo ni Emil. Ket makasarak ka, iti kasukat na ditapusom. Kunain talaangan, asaan ada kayo, tinaikari para iti tunggal maysa, kini Emil. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan, ti pan nakaidrama, ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinga, di tinagan Alea, at taga Nueva Vizcaya. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo, ni Mary Ann Nalika, kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan ang Leia, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Kaya't kumamad nga ibinglay ti pakasarita iti biyag, barang makaipaay ti adal kadag iti naayat adumdumay. May papan iti ugalik ti inak ibinglay, agapuanan ti nalaos, apa nagbabawig ita. Bueno papagayam, intay tinggan ti pakasaritaan ni Leia, dito programa tayo, Dear Mr. Lonely. Leia, mapan ka no agatang ni Ronald. Anya ka di pagatang mo. Anya nga tangag paiso. Si Kaman, no anya ti kayat mo. Anya nga tangay tilaklako da dyan. Sigot siguro torta, kasjay, bangos, fried chicken, kanatang. Sige, jay fried chicken laangan. Sige, di tamat nga ruti i-text ko ka ni Ronald. Sige, kitagyaman na. Okay, awan ang yaman na. Anyamot din ti kastoy. Makapaawan ganas amangan. Oh, apay. Nakalanglang si ti kutsara. Ha? Saan man iti ko na? Permi da iti kutsara. Hoy, Ronald, anya ka mo dun.
Di mo pa'y pinili dahi ti kutsara nga inalam. Nakalanglang si. Pasensya kan. Basta inalak matlatan. Agkamot ka na, Leia. Yaks. Oh, apay ayaks. Apay ko mga kamutak. Katawan ti pagbugwan dito eh. Adumat ti danom. Ay basta, naikatan ti ganas ko amangan. Adayo gayam tinaggapom a lugar, Leia. Ngam apay ngan ano sam ti makitigtagad dito'y palengke. Makaboring mat nga mintagigyan lang ang ijabalay. Sa bagay makiti Once hindi. Iso nga idi na yaban Dr. Ronald. Ay, imaya ko na. Ngam tagigyan lang ang ijabalay. Di nasaya at numaano sam bitoy. Sakot kaslaad na mabalinyo itipyag. Wen, ano sa tadyak kaya tagtali na ijay ayan mi. Wen may mayatan ti kasta. Ta makaliwaksay kan makatagad ka. Ngam apay nga di ka agbirok iti sabali a panggadama. Di ko mapang opisina Wano. White collar jobs ako nata. Saanin? Kayat ko dito enjoyable ti makipulapol ka lagi ti buyers. Wen makit di Adda puntom dita. Uy, Leia, nakaawit ka mo't gaya man. Wendo na, mailiwak mat nga minang kada kayo. Uray da kami kailiw da kamatan. Kailiw min di pa nagkukuyog tayo iji simbaan. Kan aminan. Makapamis nga ron. Kat, agsubli ka din iji trabaho? Wendo na. Wan nagpaiso. Sayang mat. Kita mo, pim daw kan pimintas ka iti kadam ijay. Kasta ya. Wan Leia. Ay no, sana all. Bayam. Tayaban kan to, no adda ba kan ti pagtrabaho. Sige man nga rod, Leia. Kayat ko launay. Wen, namnamaam day tado na. Leia, ada ka din kaayan-ayat mo? Awan tay, apay ka di. Awan. Oh, di agsapol ka. Bayam, tasyak ti birokan da. Wan matkit di Mayat ti ada kaayan-ayat na. Basta lakit di nasingpet. Kitaan na kami ka ni Ronald. Daragsak kami adwa. Wen nga ron, makapaapal. Sana bale. Adan to makasarakad ka. Kat naragsak kayon to. Sapay ko mga rod, Cindy. Sapay ko ma. Sa bagay, saan nga inapuraan day ta-abanag? Wen metkit di. Gaputadyak kayat amapasamak manentikas iti napasamak iti mo ng ayat ko. Ala, huston. Demon lagi pan tinapalabas. Amangan no agsangit ka pa Anya! Leia, nabayagan nga agar-aramakan ka. Di na ka di pa'y laklonen? Di na. Ibagam, Leia. Nakasaganak ang mga awat no anyaman ti desisyon mo. Panagkunakit umdasan dagiti impakpakitam kanyak. Anapod no ti panagayat mo kanyak. Leia. Iso nga aklonak ti panagayat mo, Dino. Ha? Oh, agyaman ako na, Leia. Agyaman ak. Agyaman akman iti panagayat mo kanyak, Dino. Katsapay ko mata di kagbaliw. Ikarik. No adaman ti baliwak, kat dagi jay saan nasayat nga aramid ko. Ngam no ti panagayat ko, di ka matanagan. Saan to Apolos nga agbaliw? Agyaman ako na, Dino. Kat namnamaam, saan tong agbaliw ti panagayat ko kanka? Apay asyak ti sang kakita yo, Ronald, Cindy. Uy, blooming. Anya? Maragsakan para kan ka. Katawanan ti maibagak, no di? Congrats. Congrats para iti anya. Di ka man. Mukon. Agayan ayat kayon ka ni Dino. Wen, Leia. Naibaga ni Dino, nga inaklon mo ti panagayat na. So aday jay, nakaragragsak. Ala! Una yun day di alalaki.
Kunak mat adi na pa ibagbaga. Ha? Maragsakan nga rod. Isu adinan nalapdan ti bagina anang ibaga. Wen nga ta. Sana bali atawan mo't dakas na. Kan saan nga istrikto ti boss tayo dito ay. Saan da nga ipagal ang makirelasyon ka kadagiti kakadwa tayo dito ay. Nasaya at ano kas na. Agamakak ngamin. Iso ajak kayat ama-amuan ti sabali ti relasyon mi. Awan parikot iti dayta. Tinapatag, saan tayo amaybay? Anti trabaho tayo. Leia, talaga ka di sumurot ka ni Cindy ijay ilida? Wen ko ma, Ronald. No kaya tibos tayo Isu nga rod adamdamagan ka, ta ibagakan kwa na. Ta uray sa anak pa sumurot. Tapno agbati dito pwesto. Wen man nga rod. Takayat ko ti agpasyar ijay ilida. Ay katun Ngamamangan nyo sa andak apalubusan inton umay alawas. Kuna nga min ni Dino nga ipasyar nak ijay ayanda. Kayat da. San abale At da kami mat nga agbati dito'y pwesto. Ay, wen man nga rod. Apay, yawid na kan ni Dino? Wen ka no, tayam amunak kadagiti naganak na. Nasayaat no kasta. Tapno maam-am mo mat dagiti naganak na. Wen nga rod, Ronald. Ay na. Kasla umun-una kayong agkalay saa. Anya? Wen. Kasla nga min nakasaganan ni Dino. Ngam, awan mat kididakas na. Ay, makitan to. No anya ti ibaga dagiti dadakkel na. Inton mapan kami ijay lugar da. Ay na, pasensyakan balasang ko. Jakmot gamin amo adi mo gayam kayat ti agsida itinitib a manok. Ay, awan anyaman na nana. Saan tumot ngamin nga imbaga ni Cindy? Agduma kayo ngamin. Paborito na ti tinula a manok. Sana bali nana. Uray taad damot ti sindak aprito abangus. Naimbag nga raw tadaginatang yung nga ikaan balasang ko. Ay, kastoy nga mintibiyag mi ditoy. Simple laang dagiti taraon may. Kaadwan na kat naktatang amula mi matlaang ti sidsidami. No, makasidsida kami iti karnay. Agparti kami na iti tarakan mi amanok wano pato. Adayo kami iti palengke. Uwan nga rod nana. Masapol asumalo kayo pay. Tapno makapan kayo ijay sentro. Wen balasang ko. Ay, kastoy iti panagbiag mi ditoy. Kitaam ultimo pagluto may kat kayo. Napintas ti aglawlaw nana. Wen ba't di Ay, naimbag man ta, nakapasyar ka dito oy balasang ko. Ijay ngay lugar yaw, kastoy ka di matlaang. Ay, uwan nana. Tilaang nagdumaan na. Kat asidag kami iti sentro. Kan igid ti kalsada ti ayan ti balay ni. Ay, nagasat kayo nga rod no kasta balasang ko. Tas ana masapul amagmag na kayo no da papanan nyo. Wen nana. Sana bale, ipasyar kong tumat ni Cindy ijay ayan mi. Tapno makita namat ti lugar mi. Dasaya at mo't balasang ko. Kasla di mo mo't na-enjoy ti panagpasyar mo ijayan mi, Leia. Na-enjoy ko mat Cindy. Sigurado ka? Wen. Kat no di ka nagsidsida kadagiti linuto ni nanang ko. Di laang ginatang ta ti sindam. Di mo pa'y naramanan ti kape mi abarako. Ay napasensya kan Cindy. Talaga nga min ajak kayat tiraman na. Maawatan ka? Agyaman na. Kat, ipasyar na tumot ijay lugar yo? Wala. Ipasyar kan to. Apaman nga aggapo kami ijay lugar da Dino. Wan gayam anya. Mapan kayo pa'y ijay ilida. Wen. Kaslaw madanin Makitan to, no anya ti ibagada no agawid kami ijay lugar da. Apay Leia, anda ka din nasakit kan ka? Ay, awan Dino. Apay nga rod adi ka rumwar. Awan, kasla malaminak ngamin. Isu ajak pa kaya ti rumwar.
Sana bale, rumuarak to inton madamdama. Alang nga, Rod. Sumurot kan to inton madamdama, tamangal daw tayon. Wan dino. Inton madamdama lang. Sumangpet to dagiti daddo mapay akakabagyak. Kaya't da kakano makita. Ha? Oh, apay Leia. Di mo ka di kayat? Saan matkiti? Kasla mabainak. Pagbainam kumangay. Talaga kasta dito ayan mi. No adda bisita, si aayat da amang pasangbay. Kasta ka di? Wan, Leia. Iso adi kan to agbabain kadakwada, ha? Kat, kumusta mo ti panagbakasyon mo iji lugar ti kayan ayat mo, Leia? Nasaya at mat, Donna. No may papan iti ugali da, awan ti maibagak. Gaputa mariknak asi pupuso ti panang pasangbay da kanya. Oh, di nasaya at ngarod no kasta. Donna, Ngamaan niya? Ay, ti panagbiag da ti kasladyak maanusan. Kayo ti paglutuan da. Kat, nagngisit ti kaldero da. Anya? Wan, kan ubog ti paggapuan ti danom da. Oh, di nasaya at sigurado ang nadalos ti danom da. Ay, kasladyak maanusan. Sika talaga. Agpapada tayo mo't iti panagbiag. Kayo mo't lang ti paglutuan tayo. Wan sigurado analinis. Saan akas jay, nga amin ang kaldero kat nagnisip. Apay, asino nga min ayat ikadwa ti ama ni Dino ijay? Awan, isulaang ti adda igibalay da. Oh, isumot lang kayam. Awan ti kadwa na nga agdalos, nang runa kat imbagam alumakayan ti ama ni Dino. Iso ang maawatam kuma. Kansan aday ta ti mapanmukit kitaan. Nay, apayan bakit? Nagluto kamot manen iti masida. Nadamot dyan luto ni tatang Ay napasensya kan lakay. Kasladyak ngamin kayat tiraman na. Anya? Wan, iso ang nagluto akmanan. Kaslamin alutuan ni tatang kat di mo kursonada. Saan mat? Si daak mat dagiti daduma. Bakit? Saan mo't lang na sayat? No kanayon aprito ti sidaem. Agsida ka mat iti adda sabaw na Wan, amok dayta. Leia, balasang kaw. Sapay lako mata di mo tagidaksen da ito nga ibagak, ha? Tatang. Awan, ti maibagakan ka. Tatrabaho mo't amin at trabaho dito'y balay. Nga madala ang jak magustuhan. Na delikado ka launay. Tatang. Masairak no daduma. Gaputa sipod nalpas ti kalay sayo kinidinaw. Jak pa'y napuutan na nangan ka itiin lutaw. Tatang. Ulitan pa'y nga inawan dagiti ininawa kaud. Kasla di mo pa'y katasublaten tinagkapiak kuno nanganak. Nga oray na inawan mait. Iso nga amok akadurman balasang ka. Ay natatang, saan mo't akasta? Amok latan balasang ka. Hangam, jak amo no apay. Idinto ta kunada mait ngagpapada tayo iti panagbiag. Iso ala dingitak yung bagak day toy. Sapay lako mata di ka masaher. Ay, anyan? Kastagayam tinapasama? Wan, Cindy. Iso ang masakit anak unay. Sapay ko matadi ka masair iti ibagakan ka, ha? Ha? Panagkunak at adangamin kamalim, Leia. Gaputan na arte kalaunay. Anya? Wun, nadlaw ko daytay dinagawit tayo jibalay ni. Diyak nga rod maawatan, taapay nga takas ka. Kat agpapada tayo matgayam iti sitwasyon. Ha? Idi damo, ipagarup ko na adamabalin nyo iti biyag.
Ngam nakita nga agpapada tayo lagayam iti kasasaan iti biyag. Ngam mas daawak ngamin, taapay adi mo maawatan ti sitwasyon nyo ijay ili dadino. Sikat ti na ikamang. Iso arumbang ko ma, ano anya ti panagbiag ijay, ay kat awatam asipupuso. Cindy. Kan may saan arumbang akadurman mo ti ama ni Dino? Tawan mat sakit na ama kaakar. Iso abaliwa mo ti ugalim, Leia. No kayat mo, anasaya at kaakanayon kadakwada. Nakaamirisak at binaliwak ti ugali, Mr. Lonely. Pudno gayam ti bagbagada kanya. Asana ti klase ti panagbiag, tikit kitaan. Ken sana nasaya ti agpamarang nga daan, idinto taawanan kamut gayam. Sapay lakuma, taday ti apakasarita kat agbalin nga adal kadagiti nakangeg. Alakastan kat agyaman akunay. To'y pagayam mo, Leia. Leia, pagayam ko agyaman akiting ka panangibinglay ti pakasaritaam. Kat pagadalam daytoy apakasaritaam. Kat sapay lakuma, tagtultuloy ting ka panagbalbaliw. Bueno, papagayam ka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagaman nagpailinga di tinagan ang Leia, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kinin surat para iti radyo ni Ernalyn Liwan, kaniti madireksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot ka na kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay, na imbag nga. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita kat impatulod. Ti pagayam nagpailinga di tinagan Alaya, iti probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Awagan nak itinagan Alaya, dimteng iti biag ko ti jakpulos ni namnama apasamak, nga iso matirason no apay nga imadayo ti boyfriend ko. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Leia. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Naglakit din, no saan ka ang makaumay iti daytoy a family reunion tayo, insan. Kababain matun ayan ano sa anak nga umay insan. Sa anak lang arudan nga imay idi na palabas a reunion. No kasta, nawaya ti oras mo ita. Ay, awan nga minen trabaho. Anya, kasano nga awanan ti trabahom ako nam? Kunak man no stable jay kumpanyayo. Ay, wan nga rod insan. Ngam saan mo't, ado kami anaikat iti trabaho. Ay, isun samot tan ti maysa a makagapo. No apay akimutong ka, insan. Medyo, ay, nagrigat ti awan trabaho na niya. Ay, wan nang runa, no naruwam ka nga ada trabahom. Ay, insan, saan mo ka di nga intugot jay jowam? Ay na insan, agpada kami an naawanan iti trabaho. Ah, kasta ka di? Nalipatam ka din nga iso tinangisar kanyak iti trabaho kay di akumpanya. Ay, uray iso? Apektado? Daksang gasat nga ron. Uray kumano siya klaang tinaikat. Ay, unay mo't daytan. Ang, di ka agladingit. Makabiro kayong tupay iti trabaho yung. Sabi ko ma, insan. Wan. Sige, intasang wan dagiti daduma akakabagyan tayo. Han, agsao kamat na. Nakakonsentrate ak nagdadrive, han. Saan kamat asigod akasta, anak uli mo. Ado lang kami ti papanunotak. Kaya't daka kumaamam-am mo dagiti kakabagyak ijeriyon yun mi. Saan pa nga itati umno apanawan? Uray bimabakal ako matitoy lugan mo ah. Inuray nakmadlatan iti igit ti kalsada. Mabayin nakpailangan ka dagiti daduma kakabagyam. Anyang iti rupak nga iparang ko kadakwada. Awan trabaho. Diyak mo, no kasano ang magastusak ti plan-planuan takasar. Inton sumaruno atawan.
No apay mo't ngamin adwa kayo kan ni Ramon ana layoff. Ay, jak man mo nanang. No apay anapasamak dayto eh. Anya ti plano yu ita, may papan iti kasaryo. Jak mo kini Ramon. Padak mo't mariribukan ita nanang. Mabalin nyo pa imot nga itamtat ti kasaryo. Dayta ti kayat ko nga ibagakan ko na. Saan kami pa'y ngamin anang rugi anak urnong. Saan kayo mo't nga agap apurang agkalay sakat? Kaya't ngamin ni Ramon nga agkasar kamin inton sumaruno at tawan. Agkita kayo pa iti pagtrabahuan nyo. Ti aramidam ita, mapigsaom ti pakinakam ni Ramon. Parte ti biyag dayta, panubok ako nada. Hello? Hello? Namin ano kan ngaw awagan. Ngam di mo matsong-sungbatan. Pasensya ka na. Asino dagita mangmangag ko akakadwam? Pabarkadak na gito'y. Agiinom kayo? Inawis na klaeng. Kunak man numapanta makimisa ita. Sigapay laeng. At medyo nakainom akon. Imbagam kumanasapsapa, tasan ka ngay nururay. Pasensya ka, Han. Unay kamutan. Saan ka din nga ako nga't? O sige, mapan kan makimisa. Tayo tuloy may pitag-iinom ka dagiti barkada. Anya? Sigod ani Ramon ti kadkadwak a makimismisa. Ngam ita, kasla si madot-matan. Amangan mat no na-depressed. Uray siyak mat insan. Ngam jaklat taliwayan ti makimisa. Ibagam kan kwa na nga iti panawan nga adda pagdaldalanan nyo wenno panubok. Nasaysaya at lata no umay makimisa. Ibagak to Ay, imbagta nakita ka dito'y simbaan insan. Adda kadwak a magmag na nga agawid inton madamdama. Nagmalmalum adinak intex ni Ramon nanang. Amangan mat no busy. Saan ba't asigo da kasta? Maawatam lata. Tada nga rod pagdaldalanan na. Kaya't ko nga ibagakan ko na. Nga oray saanan ang matuloy ti kasarmi inton sumaruno atawan. Amangan no day tapay ti pampanunutan na. Iso akasta. Wan nga rod nanang. Masyanak matkan ko na. Kat, anya nga iti planom ita. Kat agbiro kak ay iti sabali at trabaho. Katuan saan agaputa na ikat ka iti trabaho? Kat sumardang matan, ti panagtayak ti lubong mo. Papigsaam ti pakinakam mo, anak ko. Hello? Hello, Lando. Hello, Leia. Kumusta? Agyaman nakta sinong batam ti awag ko. Mabalin ka di matasaan. Nakalagip ka man? Mabalin ka di nga agsarita ta? O sige, kalpasan ti trabaho, agkita ta. O sige. Long time no hear, Leia. Wen nga ron. Ang gayam, nadamag ko tinapasamak iti kumpanya pagtrab-trabahwam. Ado tinalay off. Nadamag mo? Ay, sayang di kumpanya yo. Medyo nabayagan. May saak kadagiti na ikat. Di nakmanangawan iti kasta? Pudno. Isungarod nga awan trabaho kita. Ay, sayang. Manumatan atawan mo na nagtrabaho ijay. Wen nga ron. Mabalin ka di atulungan nak ngagberok iti trabaho. Ada nga mini of offer mo idi kanya. Ay, awan pa ita. Ngam, padasak nga ibirukan ka iti trabaho. Talaga? Agyam anak Alando. Saan kalata nagbalbaliw? Nasaya at kalata. Wala, mangantan. Ayun gayam, kumusta kayo ni Ramon? Okay kami, Mat. Iso na lang, tagpada kami analay, Anya? Ay, unay matdaytan? Saan ta napagsaritaan day kaabanag? Tani, makapalading. Ayun nga ron. Kakaisuna nga itatalang ang nagkita. Anya nga tataramidak insan. Saan nakmatan akong kontakan ni Ramon? Ay na, insan. Di bisitahan mo ni Jabalayda. Talaga aday tati plano.
Naapektaran samatan, gapu iti pan nakalay off yo. Makiininom ka dagiti barkada na. Banag asaan namat nga aramidan iti. Ay sus, madidaytan, insan. Iso amapan ko kasarita. No nagsarita kayo ko ni Ramon na kaanak kaksak baya pimanaw. Ha? Pimanaw ni Ramon, tata? Saan na ka rin nga imbagbagakin ka? Saan nakakinasarsarita? Doon alawas tinapalabas. Pasensya mo, jay ka nakakliya. Dalaw ko nga may, kalpasan na naikat iti trabaho na saan na matagtagaray. Agpada kami iti kasasaad, tata. Ngam tuloy lata at ibiyag. Kinapudno na, agbirbiro kak ita iti trabaho. Saan kayo nga agpada iti kinatao, balasang kaw? Apay ang pinanawan nak ni Ramon. Adi man la nagpakpakada. Urayam ata, agpalawag tumot lang siguro. Nasakit da ito nga naramid na kanyak, tata. Diyak laing pag-arup ang maaramid na kanyak da ito eh. Ada siguro rason ni Ramon no apay akalat-latan nga imadayo. Kasanon dagiti plano minanang. Di pa nagkasarmi. Maawatam kumahan ni Ramon. Imbati naklatan iti kastoy a sitwasyon. Kasano inton adan pamilyami. Panawan nakadilatan iti tenga ti delobyo. Ay na anak ko, kas itinakunag. Maawatam kuma, ti kaayan ayat mo. Good news, Leia. At dan nakitak at trabaho aparakan ka. NGO daytoy. May sa community outreach center. Ah? Padasak man nga rod ti agaplay. Saan unay adakkel ti sweldo? Anam, amok aparakan ka. Tumulong ka kadagiti ubing kan babae at dumaldalan iti krisis. Saan ka di nga di pay kat mahilig kan iti kastoy at trabaho? Juan, pud na dayta. No kasta, daytoyin ti gundaway mo. Agyaman akta concern ka lando. Kinapudno na, gayam ko jay manager. Isong ag-apply kan. Ado at talaga tigayim mo ah. Among, oray no adan boyfriend mo. Napatagkalat na para kanyag. Ha? Ar-aramidag na ito'y, kas gayim mo. Wow! Dito ka diti baro at trabaho? Insan? When insan, para organize sak iti seminars kan support groups. Uy, wish come true para kan ka. Saan ka di? Ngamin, kastoy ti hilig mong aramidan. Wen nga rod, ay na agyam-yaman na kinilando insan. Lando? Sino dayta? Agar-aram kanyak idi college days ko. Okay. Ang di mo liplipatan nga dan boyfriend mo. Kan agkasar kayon inton sumaruno atawan. Ay, jak pa'y gayam na ibagakan ka. Pimanaw ni Ramon. Anya? Pinanawan na ka? Wen insan, jak amuno sa dino tinapanan na. Uray dagiti kakabagyan na. Saan da maibagan no sa dino ti ayan na. Unay matday jaya na tao. Kasla saan alalaki. Takrot gayam. Kabuteng nagayam dagiti dumteng akarit iti biyag. Wan nga rod insan. Ay. Kagurak man day a boyfriend mo ang anyangay nga rod. Apay, orayam pay lang nga agsublikan ka? Di mo to pay amo. Nusublyan na ka, wano saanan. Insan, meet my fiancé, ni Lando. Hi, Lando. Ay na, namam mo kamatlaangan. Same here.
Naragsakak am-am mo dagiti kakabagyan ni Leia. Ay, Leia, yam-am kadagiti nataengan a kakabagyan tayo ni Lando. Katwan mo't insan. Yamin, te amuda, ni pay laramon ti boyfriend mo. Ay, jak tupay amuno sa dino ti ayan day at tao. Ay na, naragsak kami amakaam-am mo ka, Lando. Welcome to the family. Ay na, agyaman aklaunay. Good afternoon, ma'am. Sika ti bagbaga di sekretaryak abisita. Juan. Siak, Laya. Manager kagaya man iti daytoy nga NGO. Kalpasan ti pito atawan. Ita ka lang ang nagpakita. Binirok ko tinapinta sa gasat ko, iti syudad. Sana ko na nagpakadakin ka. Gapo iti amak ko. Akaguram ti desisyon ko. Pinanawan nak iti panawan akasapulan ka, Ramon. Pakawanin na kumalaya. Si kalata ti ay ayatak. Aging gaita. Mabalin ka di nga agsubliakan ka. Tabuklen tamanen ti arapaapta. Amadan iti naragsak a pamilya. Addan ka ayan ayat ko. Nakakita kagaya man ti kasukat ko. Wan, nilando. Kat plano min ti agkasar. Leia. Nasakit a pinanawan nak idi Ramon. Inururay ka. Ngam saan ka nagparparit na. Iso alading itak. Gapo iti kawan mo. Napukaw anaming pinsan ti panagayat ko ken ka. Aklunak. Basol ko, Leia. Kunak no adda pa'y subliak. Ngem awan gaya men. Jak impagarup nga agpakita pa'y kanyak ni Ramon, Mr. Lonely. Kat iti pa'y mismo nga opisinak. Ngem daytan tinaudi a panagkita mi. Tuy pagayam mo, Leia. Leia, pagayam ko raamek ti kinapigsa ti pakinagam mo. Anang sango kadag iti panubok adimteng iti biyag mo. Iti panawan asimmo ko ni Ramon, sika tinatured alimaban. Saan la aparaken ka, ngem para itinasaya at amasakbayan nga agururay ken ka. Nilando anang suportaken ka iti panawen nga awanan ka, tarigagay ko nga agnanayon ko ma, tiragsak ti relasyon nyo. Bueno papagayam, ingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam ang nagpailinga di tinagan Leia, iti probinsya ti La Union. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Elena Nudo, ganitimat direksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Leonard Ributaso. Ken musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.